Nos ta bai tin algun, nos ta bai tin un PowerPoint ku ta duna algun informashon na e hende muhénan di agrikultura i tambe na e hende muhénan ku ke kuminsá planta. Den sentido ku nos ta bai eigenlijk ta bai ta un un manera pa prepará e hende muhénan pa Dia Mundial di Muhernan Rural. Ku ta tuma lugá dia 15 di òktober, ku mundialmente nan ta selebr'é kada aña di nobo. Aña 2008 nan a kuminsá selebrá Dia Mundial di Muhé Rural. E dia ei nan ta para ketu na e ròl importante ku hende muhé tin den e parti di seguridat di kuminda, seguridat di alimento den kasanan di famia. Anto, pero pa e punto ta ku nan ta bin duna hopi atenshon na hende muhénan, duna rekonosementu na hende muhénan, pasobra ku parse ku den pasado eigenlijk e hende muhé a keda ekskluí for di agrikultura, nan a keda pone un banda òf nan ta hasi manera ku e hende muhé ta ménos importansia, hasi manera komo ta e hende hòmber ta mas importante den agrikultura. Anto ta p'esei netamente e Dia Mundial di Muhernan Rural, e meta mundialmente ta pasa esei. Anto ta p'esei biniendo bek aki na Aruba, loke nos di Fundacion Escuela Kohe ke hasi ta konsientisá kada hende muher di Aruba nan ròl importante ku nan tin pa ku e seguridat di kuminda di Aruba. Den sentido ku eigenlijk nos ta bai konsientisá bin ku un manera ku e kada hende muhé òf e hende muhé ta sinti nan agentenan di kambio pa ku futuro di seguridat di kuminda di Aruba. Nos tin ku bisa hopi, hopi, e sifra e sifra eksakto nos no tene pero hopi i nos a tuma nota ku mundialmente tin hopi hende muhé ta den agrikultura. Na Aruba tambe tin hopi hende muhé ta praktiká agrikultura, pero ku nan mester mas motivashon, nan mester sierto fasilidatnan, nan mester un hende òf un organisashon ku duna nan sierto apoyo i sosten. Anto netamente esei nos di Fundashon Eskuela ke hasi, Fundashon Eskuela Kohe ke hasi ta duna e muhénan e sosten nesesario di tal manera nan ta keda motivá pa ku agrikultura.